akuluakulu ndimafuna ndipemphe anyamata amene timalemba zinthu pa social media, let us be productive. Pamene pakulakwika tidzudzule osayikira kumbuyo chilichonse. Lazarus Chakwera anauza chisankho chifukwa anali ndi media yopusa, anagula fertilizer ku butchery, 17 billion covid fund, mafuta amasowa, chimanga kukwera mtengo, amidia amombera manja. Now we have professor pamene pakulakwika akukonza tonse tikuona ndi maso, ndeku kubwera media yochokera ku MCP chifukwa ku DPP kwabwera media imene yachokera ku MCP, media yopusa kwambiri. Pamene palakwika akuombera manja. That is stupidity. APM is a democrat. Pamene palakwika akupereka mwayi mudzudzule. Zimene akuchita bwino muyamikireni, osangoyamikira zili zonse. This is not Chakwera. Ndiye muuzane ndi amene akugulaniyo zopusa iyayi. Please avoid this nonsense. Chifukwa tikuona media yoma mitu imene yachokera ku MCP angobwera after election win. Ngawo yosaya matuku ana APM kumunyoza. They were supporting Chakwera. Mundikhululukire kuti zipolopolo za nkhondo imeneyi zakupwerekani pokudikiritsani ma filling station. Mafuta kumasowa, media team imombera manja. Paka napezeka wina kudzudzula zimenezi Chakwera kanasita. He could have been president by now. Koma anthu amenewa amasapota chilichonse. They will say Chimondo Banda is good. They were even supporting Anyamata Squad. And today pali munthu wina amene wabwesa ku DPP. And these guys are fooling people. Sindikuletsa kuti mubere ku DPP. Koma zimene mukuchita mukuchita support chilichonse. That is wrong. 2030 DPP ikadzachoka tikungoyerekeza chifukwa DPP sikuchoka mboma. MCP izamulira dziko 40-40. Koma tikuyerekeza kuti let's say DPP yachoka 2030. Agawa amene wadzachokanso kupita kumene kwa bomba. Not MCP single bomba. Maybe another party. So these guys are fools. Mwezi watha omwewu just September amachita support Chakwera. They were saying bomba ndromwe. And today they have changed. Akuti kukuta mo. Ndakhala ndikunena and I will continue saying this over and over again. Akuluakulu at DPP, you must be very careful. I know where you are coming from and I know where you are going. Tinali limodzi munthawi ya zikwayi. Tinali limodzi munthawi ya registration. We have been together during campaign. Nthawi ya AGP tinali limodzi. So I'm trying to advise you. Musamale ndi anyamata amene akuchoka ku MCP. Chakwera sawa wako yayi. Anthu amene waja naye koma anamutaya. Now they come to you. They want to spoil you. Just be careful. Ndi manena dzulo musaiwale ma foot soldier. Don't forget the foot soldier. Loyalty is very important. In every institution, without loyalty, there is nothing. Democratic Progressive Party has been tested. And they know who is loyal. Agawa amene wanakutawani amakunyozani. Amati APM akalamba this and that. And today they have changed their mind. Asiyasiwo gani yabo mandromwe. And they are coming to say kukuta moyo. What a nonsense. Nthawi ya Chakwera anthu amene amayikira kumbuyo. They were saying Chakwera kwendesa kuno dziko. Ifeti manena kuti Chakwera wamba mabilion. And these guys were against us. Komano chomwe ndikufuna mudziwe nchauti anthu akunokuma omwe apanga zinthu zosokoneza mafuta awa niwadziwa. Ndipo akudziwa kale kuti potha zisankho sabata mawali ntchito zawo zikhala zitatha. Chifukwa chomwe apangachi nchipongwe kwa inu nonse komanso kwa ine ngati president. Tikamayankhula sidyera koma tikudziwa kumene tikuchokera. Tagonapo ntchire zikhale ng'oma akutisaka. Police were everywhere. We know the struggle. Ndiye tavutika nthawi yonseyi lero tawina boma. Ndiye kubwera amaumawu omwe aja azidyerera. That is not fair. Paliwina amaika TV ya Mulusi
Nkumaika kanyimbo kake ka sports kumanyusa bantu. Titi kanyimbo mukazi wa inu. Zanje kangoro. Tukubezana. Tukufufuzana. Taidala za twamaigwena utabwere. Azati tandize mena magwira atamenewa.